Nyob zoo peb txhua tus, rau yog kuv Paj tso ncig teb chaws Vietnam. Ntawm no kuv tab tom mus rau pem Bắc Giang ua si. Ntawm no yeej tsis muaj Hmoob, tab sis kuv mus ncig ib tug niam laus nyob sab pem. Ntawm lub teb chaws no ces lawv cog cov txiv hu ua lychee, lychee, lychee. Lub sij hawm no ces nws tab tom tawg paj, txog lub sij hawm txhij li rau hli ces nws yuav txiv txiv ntau kawg li. Leej twg xav tuaj Vietnam thiab tuaj ncig txog tej vaj txiv no ces tuaj rau lub sij hawm uas yuav tas lub txhij hli thiab pib mus rau hli ces nws muaj ntau heev. Bắc Giang ces nws nyob quas Hà Nội tsis deb heev, peb caij tsheb ces li 2 lub xuab moos, 2 lub txooj thawj, 2 xij 2 teev ces peb twb tuaj txog lawm. Yog tias nej tuaj ncig Vietnam es xav tuaj ncig Bắc Giang no nej hu rau kuv tau, kuv mam li coj nej mus ncig qhov chaw no.